Улуус аайы коронавируһу утары оперативнай штабтар уонна административнай хамыыһыйалар үлэлииллэр. Сөптөөх иһитиннэриини уонна туох ханнык үлэ барара барыта кинилэр нөҥүө учуоттанар. Маны тэҥэ үлэ биир сүрүн хайысхата контроллуур рейдэни тэрийии. Таатта Ытык Күөлүгэр бэрэбиэркэлиир тэрээһиҥҥэ устар бөлөхпүт сырытта. Дьаҥ-дьаһах саҕаланыаҕыттан административнай хамыыһыйа рейдэлэргэ тиһигин быспакка тахсар. Тэрилтэлэр, маҕаһыыннар дьаҥ тарҕамматын туһугар туох хайдах тэринэн үлэни ыыталларын көрөр, хонтуруоллуур барыта 500-тэн тахса бэрэбиэркэ оҥоһуллубут. Былаан быһыытынан бүгүҥҥү рейдэ отучча эбийиэги хабар. Көрөргө курдук бу таҥас-сап өттүгэр урукку дьыллартан ааспыт сылтан дьон сылдьыыта лаппа аччаата. Уонна продукт өттүгэр син биир үлэни ыытабыт, нарушениелары булабыт, уонна сөптөөх миэрэлэри ылабыт. Оннуттан кырдьык этэргэ дылы күүстээх үлэни именно бу дьон сэргэ элбэх сылдьар сиригэр биһиги күүскэ үлэлээтэхпитинэ бу ыарыы дьаҥ кыччыырын туһугар кыччыырыгар биһиги үлэлиибит диэн этэбин. Икки нэдиэлэттэн бэртэх ыарыы хат өрө көбөн аралдьытар дьону мунньар тэрээһиннэр бобуллан тураллар. Сырыы, кэлии, барыы биллэ аччаабыта харахха быраҕыллар. Ас-үөл атыылыыр лааппыларга эрэ хамсааһыны баар. Онон манна атыылааччы уонна атыылаһааччы өттүттэн бары ирдэбили тутуһуу кытаанахтык ирдэнэр. Маската суох сылдьыы иһин сэрэтииттэн саҕалаан тыһыынча солкуобайга тиийэ ыстараап көрүллэр. Бу кэнники рейдэлэринэн көрдөххө, дьон сөптөөхтүк өйдөөбүт, дьон общественное место сылдьара аччаабыт. Наадата суохха дьон мээнэ күлэйдии хайыыр олох аччаан тураллар. Тан биһи анаабыты этэргэ дылы олох ограниченный ханаада бэйэҕин харыстаан, доруобуйаҕын харыстаан диир. Күн бүгүн суукка иһигэр биир анаҕас киһи дьаҥнаабыта бигэргэнэн Тааттаҕа барыта 419 киһи эмтэнэр. Ыарыы сүр түргэнник тарҕанар уонна сыстар уратылааҕынан хас биирдии киһиттэн харыстыыр уонна харыстанар ньымалары туттуу ирдэнэр. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.